Cześć, z tej strony Tomek z Workshopu i dzisiaj mam niesamowitą przyjemność gościć u nas na kanale Ignacego Trzewiczka, człowieka orkiestrę, twórcę wydawnictwa Portal, autora gier, podcastera, youtubera, jest tego naprawdę dużo. Cześć Ignacy. Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie, witam wszystkich. Pytanie rozgrzewkowe dla Ciebie. Czy jeżeli miałbyś zaprojektować swoją wizytówkę, to umieściłbyś na niej projektanta gier, twórcę wydawnictwa Portal, wydawcę, youtubera, podcastera, blogera? Kto by się tam znalazł, jeżeli miałaby to być jedna osoba? Ale nie możesz mnie zagiąć pierwszym pytaniem, bo jest wstyd od razu na początku jakby. Ja ostatnio rozmyślałem, bo od dłuższego czasu nie projektowałem żadnych nowych gier, tak sobie patrzyłem w przeszłość, tam więc kilka gier fajnych dawniej zrobiłem, więc mógłbym być tym game designerem. Z drugiej strony troszkę w tej branży w Polsce szczególnie porobiłem dobrego, więc jako wydawca też tam się czuję dość spełniony. A tak naprawdę to najbardziej lubię faktycznie po prostu gadać, więc podcaster ze mnie jest najlepszy, bo najlepszy jestem w gadaniu. Więc nie wiem, zagięło się pierwszym pytaniem, 1-0 dla Ciebie, prowadzisz, nie mam pojęcia kim ja jestem człowiekiem energią, to na pewno. Dobrze. Okej, to 1-0 dla mnie. Zobaczymy, jak pójdzie Ci z drugim pytaniem, bo generalnie jest tak, że sporo osób, które ogląda nasz kanał, pewnie nie jest z Polski. I chciałbym, żebyś, zanim zaczniemy, bo będzie pewnie dzisiaj sporo wspominek i różnych takich tematów, tak jest, jak ludzie w pewnym wieku się spotykają i rozmawiają, to chciałbym, żebyś spróbował nadać taki kontekst naszej rozmowie i opowiedział trochę, czy wytłumaczył, wyjaśnił, jeżeli miałbyś spojrzeć na dzisiejszy rynek gier, bardzo szeroko pojęty rynek gier analogowych i ten, który był w latach 90. w Polsce, to jakie główne różnice byś wymienił? Wymieniłbym główną różnicę, że w 90 latach nie było rynku. Ja o tym w różnych podcastach na zagranicę, jak udzielam wywiadów, to powiadam, że w latach 70., 80. w Stanach Zjednoczonych grali w Dedeki, grali w planszówki Avalon Hill i w ogóle mieli fajne dzieciństwo, a my mieliśmy Rosjan tutaj na ulicach. I generalnie branży gier nie było i to, co jest kulturą gamingu szeroko rozumianego, czyli właśnie i RPG, i figurki, gry wojenne, strategiczne, w latach 70., 80. przeżywały mega boom w Stanach Zjednoczonych i tam to wszystko rosło, a myśmy nie mieli nic i dopiero w latach 90. Jacek Rodek sprowadza do Polski gry fabularne. Kompletnie od zera zaczynamy wszystko, bez żadnej kultury gier planszowych, bez żadnej innej kultury i ten nasz rynek się potem rozwija tak jak wszystko w Polsce po 1989 roku w bardzo dużym przyspieszeniu. To znaczy tak jak cały świat i cała Europa się pochyla, jak to Polska z komunizmu wyszła i w ciągu 2 dekad starała się dogonić świat zachodni, tak samo było z naszymi planszówkami i jeśli my za punkt startowy branży w Polsce powiemy o roku 1993, kiedy wychodzi pierwszy numer Magii Miecza i te 20 lat później w 2003 roku my już mamy branżę, mamy wydawców, mamy polskie RPG wydane. Chwilę później jedziemy do Essen, pierwsi workshopy jadą do Essen, pokazując kostki z Polski, zaraz potem ja jadę, pokazuję Narusium Hex z Polski i my ten zachód dogoniliśmy i dzisiaj faktycznie jak się rozmawia oczywiście z zachodnimi youtuberami czy w ogóle graczami, to Polska to jest ten polski game design i jednym tchem się wymienia czy mojego Robinsona Crusoe, czy Adama Kwapińskiego Frostpunka, czy Adama Kwapińskiego Nemezisa. Workshop, no to w ogóle nawet nie będę opowiadał, bo sami doskonale wiecie, jak jest znanym brandem i gdziekolwiek jedzie się na świecie, na Gen Con, UK Game Expo, czy gdziekolwiek, to macie super stoiska gigantyczne i nagle się okazuje, że my ten zachód dogonili, nie powiem, że prześcignęli, ale tak, w latach 90. branży nie było, było jedno cieniutkie czasopismo o grach RPG i była masa dzieciaków, które wyszły z komuny i chciały wreszcie zobaczyć coś kolorowego w życiu, a nie krecika i reksia. Tak. Gigantyczna zmiana. Nawiązałeś do jednego cieniutkiego czasopisma, które wtedy się pojawiało. Rozumiem, że chodzi Ci o Magię i Miecz. Tak. Zdaje się, że tam też pisałeś, tak? To znaczy coś tam publikowałeś. No, to się od tego zaczęło, że ja byłem na studiach, miałem wziąć firmę mojego ojca, natomiast bardzo tego nie chciałem i bardzo się tym nie znałem i po 4 latach studiowania czegoś, czego kompletnie nie ogarniałem, powiedziałem rodzicom, że rzucam studia i nie będę jednak inżynierem i że chcę założyć firmę o grach planszowych, też grach RPG, ale zanim do tego doszło,
to niestety, ja jako biedny student nie poszedłem do McDonalda, bo to są jeszcze nie te czasy. Nie poszedłem gdzieś pracować jako Uber driver, bo to też nie te czasy. Tylko jak kompletnie idiota wymyśliłem sobie, że będę zarabiał pisząc. I faktycznie napisałem przygodę do Warhammera, wysłałem ją do Magii Miecza. No i oni to kurczę opublikowali. To dostało super recenzję. Tam napisałem kilka kolejnych artykułów z taką słynną kultą Missioną Gawędą. One wszystkie dostawały mega recenzje. Ludzie tam listy wysłali, pisali, że to jest fajne, że chcą więcej. No i mi się wtedy już włączył na maksa mi się już włączył gen przekonania o własnej genialności. I uznałem, że jak piszę takie świetne przygody, takie świetne artykuły do Magii Miecza i ludzie piszą w listach, że chcą więcej, to ja im dam więcej, założę własne czasopismo. Więc Magia i Miecz była moją katapultą do tego, kim jestem dzisiaj. I tak, no tam zaczynałem, a skończyłem jako twórca gier planszowych. W pewnym momencie, w trakcie tych jakby lat, o których teraz opowiadałeś, powstało wydawnictwo Portal. I jeżeli miałbyś takie dwa pytania w jednym mam tak naprawdę. Czy był jakiś jeden taki punkt, że pomyślałeś sobie, dobra, jest to moje hobby, ale fajnie by było, jakby stało się moją pracą, więc wchodzę w to? I drugie pytanie, czy był taki moment w trakcie działania wydawnictwa Portal, czyli najpierw wydawania czasopisma, później wydawania gier i tak dalej, że pomyślałeś sobie, dobra, to rzeczywiście działa, idę w to i to będzie moja praca na długie, długie lata? Tak, no to ta historia portalu to jest dość kolorowa historia. Dla ludzi, którzy mają za dużo wolnego czasu, to zachęcam wskoczyć na YouTube, na kanał Portal Games. Tam jest, uwaga, powiem to na głos, 40 odcinków godzinnych o historii firmy. To brzmi jak coś strasznego, natomiast faktycznie te odcinki mają mega dużą oglądalność, mega dużo lajków, komentarzy, ludzie są nimi zachwyceni. Wiadomo, opowiadam różne ciekawostki, anegdotki i różne poryte historie z prowadzenia firmy przez 20 lat. No i tam oczywiście w takiej dużej skali ta cała historia jest opowiedziana, więc polecam, bo to taki trochę stand-up jest o branży gier. Natomiast odpowiadając na Twoje pytanie, to jest tak, że ja od początku, jak rzuciłem studia, to już jakby nie bardzo, znaczy postawiłem się pod ścianą, tam nie za bardzo było opcji, no to w sumie może wrócę do bycia inżynierem, tylko no nie, no rzuciłem studia i muszę robić firmę o grach. Ta firma o grach przez bardzo długie lata nie przynosiła zysków i ja no, dość cienko prządłem, delikatnie mówiąc, tam dużo plotek, ale prawdziwych krąży po branży, jak te początki wyglądały. Myśmy z Michałem Oraczem we dwójkę tę firmę ciągnęli i tak naprawdę od pierwszego do pierwszego, uciekając przed komornikami, było bardzo ciężko, więc było znacznie więcej momentów, w których ja tę firmę stwierdzałem, że chyba ją zamknę, bo kolejny komornik nam zajął konto, niż momentów, kiedy ja czułem, że o, jest zajebiście, jak chcę to robić full time. Znaczy ja od początku chciałem to robić full time, tylko od początku mi to nie wychodziło. Taki pierwszy moment, kiedy myśmy poczuli, że to jednak ma sens chyba i że to chyba faktycznie dokądś prowadzi, to było kiedy wydaliśmy Neurosimę RPG, grę, którą napisaliśmy z Michałem Oraczem i z Marcinem Blachą i ta gra się cała wyprzedała faktycznie. Nagle zobaczyliśmy, że mamy pieniądze na koncie, że możemy zapłacić za drukarnię i nawet troszkę zostało jeszcze. No i potem drugi moment, to już jest związany troszkę także z workshopem, czyli my jedziemy na Essen. Byście byli rok wcześniej przed nami, byśmy pojechali rok później po was na Essen. No i tak samo jak wam, tak i nam to Essen bardzo dużo pomogło. W sensie faktycznie zapalenie międzynarodowych kontaktów, sprzedawanie produktów w euro, a nie w złotówkach. Jakby tam dużo rzeczy dobrych się dzieje na takich targach w Essen. I to był taki moment, kiedy ja bardzo spojrzałem poważnie na ten mój projekt i zobaczyłem, ok, to nie tylko mogę pisać RPG dla RPGowców i żyć od pierwszego do pierwszego i się dobrze bawić, bo uwielbiam to robić, ale nigdy nie będę nadzianym gościem. A po powrocie z SM zobaczymy, ok, świat jest duży, w świecie jest bardzo dużo klientów, ci klienci płacą w euro i w dolarach i może jednak ta firma w ogóle będzie przynosiła duże, fajne zyski, jest szansa zbudować ciekawy biznes, a nie tylko być RPGowcem piszącym RPG. No i to była duża zmiana. Myśmy w 2008 roku po powrocie z SM zmienili strategię firmy, zaczęliśmy od RPGów odchodzić, poszliśmy bardzo mocno w gry planszowe, no i 20 lat później jestem tu, gdzie jestem. Czy jestem znany jednak jako twórca gier planszowych, a o tym, że jakieś RPG pisałem, to już mniej ludzi pamięta. Ja nie chciałbym tutaj całego wywiadu teraz przelecieć o historii portalu i jakby rozkładać tego na części pierwsze. Jest 40 odcinków, dokładnie, można to znaleźć. Jest tego masa w internecie i bardzo ciekawych różnych materiałów, więc jak interesuje Was to, jak proces powstawania wydawnictwa i prowadzenia go przez lata, to tak jak Ignacy powiedział, jest u nich na stronie. Ale mam ostatnie takie pytanie z tego działu, że tak powiem, czy
jak się cofniesz myślami do tamtych pionierskich czasów, to czy wyobrażałeś sobie, że tak daleko to zajdzie i będziesz w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj, czy to było totalnie abstrakcja? Abstrakcja, w sensie, że ja jak zakładałem firmę, to moim marzeniem było wydawać sobie czasopismo o grach, być redaktorem naczelnym i taką będę miał karierę jak Maciej Parowski, tak, jeśli mówimy o nowej fantazji. Czy będę takim gościem, co przez 40 lat będzie robił czasopismo i będzie się tym żył. Nagle zrobiła się zmiana i zaczęliśmy robić planszówki, zombiaki, machina, Neuroshima Hex i nagle sobie pomyślałem, o, to mogę projektować gry planszowe, będę wydawał gry planszowe, będę jeździł sobie na ESM, będę sprzedawał sobie pudełka, będzie fajnie. Nigdy nie pomyślałem, że zrobimy zdrową karierę, że będę rozpoznawalnym nazwiskiem na całym świecie, że będę zdobywał miliony nagród i tak dalej. Nie chcę tu się wychwalać, ale generalnie absolutnie nie mogłem się spodziewać, jak to się wszystko zakończy. Zakończyło się to 100 razy lepiej niż się spodziewałem. Tak, absolutnie nie. Jako młody człowiek, marząc sobie, jak mi się może życie potoczyć, to nawet się nie zbliżyłem do tego, jak ono się fajnie potoczyło. Dzisiaj jesteś znany, tak jak powiedziałeś, z planszówek głównie, to znaczy z Robinsona. Znaczy portal w ogóle jest znany z różnych dobrych planszówek, z Robinsona, z Neuroshimy Hex i tak dalej, już nie wspominając kto co zaprojektował. Ale wspomniałeś przed chwilą inne gry, pierwsze swoje gry, albo jedne z pierwszych, czyli Machina, czyli Zombiaki. Powiedz, tam rozumiem, że przed Neuroshimą jeszcze były RPG, inne, tak jak powiedziałeś, że przygoda tam do Warhammera. Zdarza ci się wracać do tych dinozaurów i pograć sobie gdzieś tam w wolnej chwili? To jest tak, że oczywiście w te pierwsze planszówki, jakie projektowałem, to nie da się grać, więc oczywiście do tego nie wracam, nie jestem masochistą. Natomiast jeśli chodzi o RPG, to tutaj dla wszystkich widzów, którzy się zastanawiają, gdzie ja nagrywam, czy siedzę w jakiejś piwnicy w Azerbejdżanie, o co chodzi z moim backgroundem, to co tutaj widzicie, te dziwne szafy, to jest część dekoracji, teraz przestawiona akurat. Ja gram w RPG regularnie, wróciłem do grania w RPG jak właśnie za tych dawnych czasów młodzieńczych. Mój gabinet raz na miesiąc zamieniam w statek Nostromo i tutaj naprawdę centralnie są przygotowane światła, lampy, wszystko to jest zrobione, jakbyś nagle się przyniósł do teatru, po prostu na scenę i mamy takiego małego larpa. Więc tak, wróciłem do grania w RPG i bardzo sobie to cenię. Wróciłem do grania w gry wojenne, co było gdzieś tam dawniej moją miłością. Na nowo gram w bitewniaki, są także czasy moje studenckie, na studiach organizowałem jako młody człowiek turnieje gier Warhammer Battle. No i teraz wróciłem i dalej na nowo gram w bitewniaki, więc zatoczyło to moje życie, to moja kariera koło, że faktycznie miałem 20 lat takiego bardzo intensywnego pracoholizmu, z czego też tam pewnie dużo po branży krążyło, że troszkę jestem odklejony od rzeczywistości i tylko siedzę w pracy. No ale sobie zrobiłem fajny wynik, kilka gier fajnych poprojektowałem, trochę zamieszania w branży zrobiłem. No i teraz mam czas, żeby się uspokoić i już nie mieszkać w firmie. Firma jest ładnie rozwinięta, tutaj pracują ludzie, którzy są kompetentni i to wszystko sami ciągną. A mój gabinet wygląda jak właśnie statek Nostromo i tutaj jak tylko skończymy wywiad, to dzisiaj sobie gram z kumplami w gry wojenne, mamy wojenne środy. Więc tak, zdarza mi się grać mi się zdarza znacznie więcej niż przez ostatnie 20 lat i wróciłem do takiego grania jak za czasów studenckich, czyli intensywnego, przyjemnego i na chillaucie. Super, to pozazdrościć. Ale jestem troszkę Może starszy kiedyś. od ciebie, tak jest, spokojnie. Ja już troszkę na karku już mam, troszkę się napracowałem. Zacząłeś o tym, że nie wracasz do starszych swoich tytułów. A zdarza ci się w ogóle nie tylko w starsze, ale generalnie wracać do swoich gier, czy już tyle razy w nie grałeś, że masz ich dość? Czy raczej to są inni projektanci? Po latach wróciłem, natomiast faktycznie jest ten taki absolutnie prawdziwa informacja, że granie autorzy gier nie dadzą tych swoich gier, nie grają te swoje gry, za przeproszeniem żygają już nimi, nie mogą na nie patrzeć. Natomiast no, oczywiście po iluś tam latach jakby potem znowu wracasz, więc jakby na przykład dzisiaj ponownie taki wywiad się zawiaduje, zaraz moi kumple przychodzą i będziemy grali w Stronghold Undeada, czyli to jest gra, którą ja zaprojektowałem w 2010 roku, czyli no minęło 14 lat i będzie, no dobra, to zagrajmy. I będziemy sobie grali, będzie fajnie, więc tak wracam do tych moich starszych gier, ale to jest tak, jak być może wiecie, widzowie, słuchacze z wywiadu z innymi autorami, trzeba ładnych paru lat, żeby odpocząć i żeby się mózg zresetował. Ja w tych różnych wywiadach i seminariach dla autorów gier opowiadam, że ogólnie projektowanie gry to jest ciężka robota, nie będę się teraz rozpędzał, ale gra to jest kupa roboty, żeby grę zaprojektować. I jak już ją zaprojektujesz, jak już się jej pozbędziesz, jak już masz ją z głowy,
i ona idzie do tego wydawnictwa, wydawca ją drukuje, no to tam wydawca dalej cię katuje pytaniami, że tutaj jeszcze nie wiedzą tego, tu są jeszcze sprawdzić, tu i deweloper wpadł na jakiś pomysł, więc kolejne miesiące się bujasz z tą grą, mimo że na nią nie masz patrzeć. W końcu poszła do tej drukarni, drukuje się i wydawca się z tym kontaktuje. Drogi autorze, rozpoczynamy promocję, zapraszamy pana na udział w 15 konwentach, w których będzie pan tłumaczył tą grę przez 8 godzin dziennie, żeby ją promować. I ty tej gry już naprawdę, naprawdę nienawidzisz po tym przejeździe, po tym turnę konwentowym, kiedy w kółko tej grze powiadasz, a wydawca ci mówi: drogi autorze, mamy sukces, potrzebujemy dodatku. I wtedy ty odwieszasz słuchawkę i skaczesz z 10 piętra, bo po prostu masz już naprawdę dość. Więc ten proces tej gry dla was, drodzy gracze, to jest kilka partii w jakiś tam weekendzik i potem kupujecie nową planszówkę, a ten autor pierw to zagrał 200 razy, a potem zagrał drugie 200 razy, jak już nie mógł na to patrzeć. Więc kilka lat musi minąć, zanim do tych naszych gier wrócimy, ale no, ja te gry moje oczywiście lubię, więc po długim, długim czasie wracam. Dobrze, kontynuując temat gier, bo chciałbym Cię trochę pociągnąć za język i zobaczymy, czy tutaj znowu będzie dla mnie punkt, Możliwe, no. czy dla Ciebie. Gdybyś miał wskazać 3 gry najważniejsze w rozwoju firmy, Ciebie jako designera, generalnie dla Ciebie najważniejsze, to co by to było? No, to jest akurat proste, bo to faktycznie to bardzo jasno to widać, bo jakie były takie akceleratory rozwoju firmy, czyli pierw ta Neuroshima RPG, czyli pierwszy raz nam się druk sprzedał i zwrócił i została kasa na koncie, to nam dużo zrobił, naprawdę dużo pomocy. Nie będziemy faktycznie się dzisiaj zajmowali na pewno taką archeologią, ale Portal Games wydał masę produktów, których dzisiaj nikt nie pamięta i słusznie, ale to było tak, że myśmy drukowali jakąś grę, nie wiem, Przygody Barna Minhausena albo jakieś tam De Profundis, no różne gry tam drukowaliśmy tego 1000 egzemplarzy, sprzedawało się 120, nie? A 870 na magazynie. I to było tak miesiąc po miesiącu, kwartał po kwartale. Co wymyśliliśmy, że to będzie hit, co to hitem nie było. I tylko rosły te długi i commodity nas ściga, jak powiedziałem. I ta Neuroshima była pierwszym produktem, który zrobił sold outa. I my mówimy, jakie to jest przyjemne uczucie. Natomiast później już mówiąc o takich faktycznie, które zmieniły firmę, to jest ten wyprawa z Neuroshima Hex na targi w Essen. Po raz pierwszy podpisujemy umowy międzynarodowe, po raz pierwszy mamy kontakty z Francją, z Hiszpanią, z Ameryką i tak dalej. Więc to jest coś, kiedy po raz pierwszy pojawiliśmy się na mapie międzynarodowej, nagle Board Game Geek o nas pisze, nagle Board Game News o nas pisze i tak dalej. Więc to jest Neuroshima Hex, to jest gigantyczne wydarzenie dla historii tej firmy. Drugim bardzo ważnym wydarzeniem jest rok 2012, kiedy ukazuje się Robinson Crusoe, który robi naprawdę furorę, robi absolutną masakrę, 12 edycji językowych, firmy z innych krajów się licytują na ofertę, w ogóle jest jakiś kosmos, żeby z jednego kraju, wiesz, kilka firm do nas wysła maile, że i oni chcą to wydać, my przebieramy po prostu w ofertach, aż nie wierzymy, że to jest w ogóle możliwe, że możemy mieć taki sukces. I Robinson Crusoe jest tym momentem, w którym faktycznie ludzie zaczynają się uczyć w Ameryce wymawiać nazwisko Trzewiczek. To znaczy, ja wcześniej zrobiłem Strongholda, wcześniej zrobiłem 51, wcześniej zrobiłem Pret-a-Porter, jakieś tam nagrody zdobywałem, jest tam jakiś talentowany gość z Polski i coś tam robi, warto się mu przyjrzeć. Natomiast Robinson Crusoe wyjaśnia temat, w sensie to jest taki mic drop, okay? Że ten gość od tej 51 i od Pret-a-Porter teraz zrobił coś, co jest jedną z naszych gier kooperacyjnych w tamtym czasie. Ja zaczynam być zapraszany na komenty do Stanów Zjednoczonych i zaczyna się ta moja cała kariera, prawda? Więc to jest gigantyczny sukces. No i potem jest różne gry się pojawiają, oczywiście Setersi i tak dalej, natomiast no potem jest Detektyw, który robi totalną rzeźnię. I pierwszy raz nagle się okaże, że sprzedajemy ponad 100 000 pudełek gry, co była jakąś abstrakcją. To się tak jak ja drukowałem przed laty 1000 gry i sprzedawałem ich 100 sztuk, a potem drukowałem gry 2000, a potem 5000, a potem 15 000, ale nagle przychodzi na skalę 100 000, to jest w ogóle jakaś abstrakcja, no to wiesz, że złapałeś Pana Boga za nogi, że jest niesamowite. Jesteśmy nominowani do Spiel des Jahres, zaproszeni na ceremonię w Berlinie, to są jakieś takie bardzo duże przeżycia i personalne, osobiste, i dla firmy znaczące, w sensie, że tak, że ja powtarzam w różnych wywiadach taką analogię, na pewno to kojarzysz, jak pojawią się jakiekolwiek trailery jakiegokolwiek nowego filmu i tam występuje jakiś aktor bardziej znany niż mnie, to tam jest Academy Award nominee, bo tam zawsze, że jak miał chociaż jedną nominację do Oscara, to on już jest na trailerze wymieniony jakby, nie? No i ja już mam właśnie to, że mogę być Spiel des Jahres nominee, także mogę do końca życia być na tym trailerze listowany. Więc Neuroshima Hex z Michała Oracza wprowadziła nas na rynek międzynarodowy. Robinson Crusoe
mega zrobił furorę naprawdę. Nagle się okazało, że w Ameryce wszyscy chcą grać w Robinsona, wszyscy chcą mnie zapraszać i patrzcie co nowego zrobiłem. I potem Detektyw, który był takim ukoronowaniem tej 10-letniej Harówy. Dwa w jednym teraz pytania. Gdybyś, może się pokryją częściowo, a może nie. Gdybyś miał wskazać 3 swoje najlepsze, nieobiektywnie oczywiście, gry i 3 gry, które zostały niedocenione, a uważasz, że powinny osiągnąć dużo więcej na rynku, to co by to było? Wiesz co, jeśli chodzi o najlepsze, to ponownie to muszą być te wyniki sprzedaży, bo to jakby to klienci decydują. Znaczy ja na przykład prywatnie wybrałem 51, ta 51 się świetnie sprzedaje, ma mega respekt, też tam jakieś nagrody powygrywała, jakby jest mega sukcesem. Natomiast ponieważ ona jest w świecie post-apo, to ona nigdy się nie sprzedała w takiej ilości jak Osadnictwo Narodziny Imperium. Ja to w różnych seminariach dla autorów gier opowiadam. Tam mam taki kawałek speechem takiego execution is everything, czyli że każdy designer ma pomysł na gry, natomiast nie chodzi o to, czy masz dobry pomysł, tylko czy umiesz to zrealizować. I tutaj na przykładzie Osadników 51 te dwie gry mają taką samą mechanikę, czyli pod względem idea jest 51 ma fajną idea i Osadnicy ma fajną idea, tak? Miałem fajny pomysł. Tylko, że 51 sprzedała się w metaforycznych 5000 pudełek na świecie, a Osadnicy w 50 000 pudełek, ponieważ Osadnicy mieli dobrą egzekucję. Fajny, słodki świat, piękne, słodkie ilustracje, piękne różowe mipelki, dobrze napisaną instrukcję i ta sama gra, ten sam idea nagle ma egzekucję super lepszą. Więc jakby ja bym prywatnie powiedzieć, że moją ulubioną grą była 51, a jako sukces firmy to byliby Osadnicy, prawda? Ten Robinson jest dobry, wiesz, jak ja pamiętam jak w 2017 robiłem Pierwszych Marsjan, gra, która zaliczyła spektakularną klapę. Jak robiłem Pierwszych Marsjan, to było 5 lat po zaprojektowaniu Robinsona i pierwsi Marsjanie powstawali na bazie mechaniki Robinsona. Ja pamiętam jak siedziałem, robiłem Pierwszych Marsjan, wpadłem tam na jakiś pomysł, coś mi tam nie działo, mówię, sprawdzę jak to było w Robinsonie rozwiązane. Wracałem do Robinsona, porównałem i mówiłem, kurka, ten trzewiczek z 2.12 to miał niezły łeb, że to jest dobrze zrobione. Więc ja pamiętam jak sam siebie klepałem po plecach, że no dobrze, w 2.12 to miałem naprawdę dobry okres w życiu. Więc ten Robinson chyba jest faktycznie dobrą grą, to mi chyba dobrze wyszło. No i potem znowu taki przykład egzekucji, czy ten detektyw, bo wiesz, to z tym detektywem to jest tak, że to jest piekielnie prosta gra i by się wydawało, że to się wymyśla w weekend, no na weekend nie powstało, to trochę więcej roboty jest, nie? Ale to jest tak, że już wtedy na rynku był ten słynny Sherlock Holmes Consulting Detective, dzisiaj wydany przez Asmodee, wtedy to wydawał Istari, nie? I to jest, podobnie moglibyśmy zrobić ten sam speech z tej projekcji dla designerów, czyli Sherlock Holmes i detektyw to jest ten sam pomysł, czyli zamknij RPGa w pudełku i wywal mistrza gry, że gracze sobie po prostu czytają karty czy paragrafy. Nie, to jest ta sama idea. I ja zrobiłem dobrą egzekucję tego, znaczy zrobiłem dobry temat, bo to był na bazie True Detective, tak jest, z tego serialu z HBO, który był mega wtedy hot. Zrobiłem to na kartach, co się znacznie łatwiej gra niż przeglądanie, wertowanie jakiejś książeczki. Zrobiłem to prostszym językiem niż ten Sherlock, który jest stylizowany, pięknie napisany, ale jednak stylizowany. Jednak się okazało, że ten sam pomysł na grę w moim wypadku sprzedał 100 000 pudełek i zatrudniał mnie też Spiele des Jahres. Więc to są dobre designy, że dobrze zrobione gry. A jeśli chodzi o gry, które zrobiłem i które nie pyknęły, no to tak, to ja też w różnych wywiadach powiadam, że nie oglądam recenzji moich gier, to jest prawda, ponieważ każdy recenzent się myli, bo jak oni mnie tam krytykują, to głupoty gadają, przecież wiadomo, że ja zrobiłem to świetnie. Więc ja jako młody designer oglądałem recenzję i w pewnym momencie zorientowałem się, że nie, to się strasznie denerwuje, krzyczę do tego monitora jak idiota, wygrażam im palcami, że co za głupoty opowiadają i przestałem, no, że od wielu lat nie oglądam tych recenzji, nie co mnie wygadują ci recenzenci. Więc jest bardzo wiele gier, które nie zaliczyły sukcesu, które zaprojektowałem, i naród się mylił, że się nie przyjął. No, na pewno trzeba by wspomnieć o Pierwszych Marsjanach, czyli jakby tym gigantycznym fuck upie z 2017. Gra, która w mojej opinii miała mi przynieść wszystkie możliwe nagrody świata i sprzedać się w setkach tysięcy egzemplarzy, a przyniosła mi największy wstyd w branży. No i tam to jest gra, która miała potencjał, żeby być bardzo dobrą grą, i tam dużo rzeczy poszło nie tak i zaliczyła kompletną klapę. Wielu ludzi mnie pyta, czy będzie druga edycja. Ja mówię, no nie będzie drugiej edycji. Ta gra już ma łatkę złej gry, złego projektu i nigdy nie będziemy tego wskrzeszali. Nie ma sensu, jakby ona już jest spalona. Grałem w Pierwszych Marsjan jesienią zeszłego roku i kilka rzeczy bym tam poprawił, czyli faktycznie jak minęło te ileś lat od premiery, to tam kilka rzeczy mi się nie podoba w tej grze i dzisiaj bym ją zapowiadał troszeczkę inaczej. Ale to na pewno jest to gra, która dostała
po dupie znacznie bardziej na to zasługiwała. Tego byłbym pewien. A potem wiesz, że robiłem różne dziwne projekty takie, które się gdzieś tam nie spotkały z przyjęciem graczy. I czy ja bym jej dzisiaj bronił tych gier, nie wiem, zrobiłem taką grę Statki Łupy Kościotrupy, nie wiem czy ktokolwiek coś takiego pamięta. To była taka bezsensowna gra o wrzucaniu kostek do pudełka i zależy jak te kostki upadną, to się inne rzeczy dzieją. I to był strasznie poryty projekt, który ja zrobiłem dla fanu, dla wygupu, cute artwork, takie ładne obrazeczki, cute kostki i to miał być wykup. No ale ludzie patrzą, że pan Trzewiczek, twórca Pret-a-Porter i Strongholda i oni nie zrozumieli, że ja takiego partegama zrobiłem i tam ta gra się w ogóle nie sprzedała, trzeba było to mielić niestety na makulaturę. Ale raczej muszę przyznać, że jestem strasznie rozpieszczony przez klientów i przez recenzentów i z trudem byłoby mi wymienić gry, które były faktycznie, że ja bym miał jakiś żal, czułbym jakiś żal, że były źle przyjęte. Z takich słynnych gier, które były źle przyjęte, to jest Wiedźmin, którego zaprojektowałem w 2013 i tam dostałem straszną burę po głowie, ale obiecałem, że opowiem o Wiedźminie kiedyś, jak to tam wyglądało, ale jeszcze nie teraz. Moja Duna sprzed 3 lat też przyjęła bardzo złe recenzje. Też moglibyśmy się nad tym pochylić, ale to także mogła być jakaś taka godzina dyskusja, co tam poszło nie tak, dlaczego to szło tak, a nie inaczej. Ale generalnie z tej mojej całej wieloletniej kariery raczej czuję, że byłem rozpieszczany i raczej bardzo miło podchodzili gracze do moich gier. A często wam się zdarza, czy nie tylko tobie jako wydawcy, jako autorowi, ale generalnie jako firmy, czy często wam się zdarza, że ludzie piszą i pytają się, a będzie Tezeusz, albo a będzie tam, nie wiem, Witchcraft, różne bardzo dobre moim zdaniem gry, które gdzieś tam wydaje mi się niesłusznie zaginęły. Często się zdarza, że ludzie wracają do tych staruchów i pytają... Jest tego mniej. W dzisiejszym czasie tego nie, bo jest jednak straszna gonitwa za nowościami. Faktycznie procent ludzi, którzy gdzieś tam sobie przypomną jakimś Tezuszu jest bardzo niewielki. Takie maile pojawiają się, ale to nie jest regularne. Natomiast faktycznie, jeśli pamiętasz dawne czasy Machina, ja wydałem taką grę Machina i ona była mega kultowa. To była bezsensowna gra, która nie działała. Wstyd się przyznać, że to zaprojektowałem, ale ona była ważna dla naszej branży. To się ona tę branżę troszkę stworzyła. No i potem myśmy tej Machiny nie chcieli dodrukowywać, bo to była straszne gówno i się tego wstydziliśmy. Natomiast ona dalej miała ten status kultowy, że to jakaś taka śmieszna gra, fajna, że to takie początki i myśmy dostawali faktycznie dużo, znaczy naprawdę dużo mailów o dodruk Machiny. Myśmy cały czas mówili, że nie ma planowanego i to jest coś, co pamiętam, że było dużo. I jest moment, kiedy pamiętam, jak się przeprowadziliśmy na ERC, to musiał być rok jakiś 2013, 2012, ten okres, kiedy wreszcie przestają te maile przychodzić. W sensie, że zmienia się już generacja graczy w Polsce, już są ci gracze, którzy kupują nowe gry i już nie doszukują się jakichś zombiaków, machin czy innych staroci i w okolicach tego 2012, 2013 te maile przestają przychodzić. Ale wiesz, ale Machina miała premierę w 2002 roku, czyli przez 10 lat ci ludzie co z tym dodrukiem Machiny, nie? A my mówimy, no nie będziemy, to się nie nadaje do dodruku. To jest kultowe, ma być kultowe i ma zostać w legendzie tej branży. Coś takiego kiedyś było, nie będzie dodruków. Powiedz, chciałbym się jeszcze wrócić, bo my robimy kości do RPGów a ty tak mimo tego, co powiedziałeś, że tak naprawdę znany jesteś dużo bardziej z planszówek, to jednak bardzo dużo tych RPGów i potworzyłeś, i pisałeś o RPGach, i stworzyłeś całą masę poradników, felietonów, czasopism RPGowych, więc Tak. generalnie te RPG to jest bardzo duża część twojej twórczości i działalności jako takiej. I chciałbym się trochę do nich wrócić, a mianowicie do Neuroshimy. Czy z perspektywy czasu jesteś w stanie powiedzieć, co stoi za sukcesem Neuroshimy jako gry, jako świata, jako uniwersum? To jest bardzo skomplikowane pytanie. Wyjaśniam dlaczego. Ja jestem w 100% pewien, że za sukcesem Neuroshimy stoi to, jak została napisana, czyli że za sukcesem stoję ja. Jestem genialny i wspaniały, super to napisałem. Natomiast jako osoba troszkę jednak bardziej kumata niż wygląda, doskonale wiem, że to nie jest takie proste, ponieważ Neuroshima ma także genialny świat, który z kolei wymyślił Michał Oracz. I do tego Neuroshima ma katastrofalną mechanikę, do której się nikt nie przyznaje. Więc oczywiście to jest połączenie. To czy tego, jak Michał wymyślił świat, to jest też troszeczkę zasługa Jacka Komudy. Ponownie zachęcam do tej historii Portal Games, żeby złapać pełen kontekst, ale to jest tak, że
Jacek Komuda, twórca Dzikich Pól, zgłosił się do nas, że chciałby razem ze mną i z Oraczem napisać grę postapokaliptyczną. Ja o tych tematach nie wiedziałem nic, nie grałem w Fallouta, nie widziałem Mad Maxa, jakaś abstrakcja. Michał Oracz bardzo się podniecił, bo on z kolei te tematy bardzo lubił i zaczęliśmy pisać grę, która nazywa się Necropunk. I potem się pokłóciliśmy, zachęcam do obejrzenia na YouTubie tej całej historii, jak to wyglądało i ostatecznie powstała gra nie Necropunk, tylko Neuroshima. I ja pisząc Neuroshimę, pisząc ten podręcznik, nadal nie obejrzałem Mad Maxa, nadal nie grałem w Fallouta i nadal nie miałem żadnego pojęcia o postapo. Byłem jak wynajęty ghostwriter. I Michał Oracz przychodził do pracy, mówił: Ignacy, w sieci Neurosim będzie taki element, weź to napisz, bo ty dobrze piszesz. I ja siedziałem, pisałem. Więc ja bezczelnie powiem, że za sukcesem Neurosimy stało to, jak to było napisane, że to się po prostu czytało mega z uśmiechem na twarzy, z bananem, to była anegdota za anegdotą, kozacko fajnie i dobrze napisane, ale absolutnie też wiem, że jakby ten świat nie był tak zajebiście dobrze wymyślony, jak go Michał wymyślił, to nawet najpiękniej napisany to się nie przydał. Więc zdaje się, to było takie mega combo i tego, że nie było żadnej innej gry postapo na rynku, a już ludzie grali w tego Fallouta, już ten był głód na to postapo, więc mieliśmy temat, który był niezagospodarowany przez konkurencję. Michał Oracz wymyślił super świat, a ja to zajebiście dobrze napisałem i wyszedł z tego faktycznie hit na długie lata. To jest jakiś paradoks, jak wiesz, Portal Games, tak jak mówiłem, przeszliśmy w planszówki i robimy planszówki i my tej Neurosimy nie promujemy, ja w ogóle nie mam działu RPG w firmie. W sensie nie ma, z wszystkich moich pracowników, którzy tutaj pracują, nikt się na RPGach nie zna. I my ją teraz sprzedajemy, dodrukowujemy przy zerowym marketingu. Jest 0 postów na Facebooku, 0 postów na Twitterze, 0 postów na YouTubie i tak dalej się dalej sprzedaje. Czyli no musi być, kurczę, coś nie musi być faktycznie dobrego, że na się 20 lat po premierze przy zerowym zaangażowaniu wydawcy dalej sprzedaje. Wszystko tam się złożyło. I z RPG-ami też jest tak, że doskonale wiesz i nasi widzowie, że jednak ten mistrz gry i ci gracze, to oni tworzą na sensie. My daliśmy im ramy, tak jest, i oni potem tworzą i ilość scenariuszy gdzieś tam na sieci, na konwentach, sesje prowadzone, larpy. W sensie my zrobiliśmy podstawę, macie, bawcie się. No i ci ludzie się bawią i oni się bawią cały czas, nie? A powiedz, no nie boję się użyć tego słowa, współtwórca rynku gier RPG w Polsce i osoba, która się mocno przyczyniła do jego rozwoju, szczególnie w początkowych etapach. Jak postrzegasz ten boom, który teraz ewidentnie trwa? To jest jakieś chwilowe, czy to będzie postępować? Jestem zafascynowany. Ja nie mówiłem tego publicznie, mogę to powiedzieć publicznie teraz, bo czemuż by nie. Jak ukazał się Zew Cthulhu te kilka lat temu i wielka kampania, wspaniała kampania. Ja tutaj w prywatnych rozmowach mówiłem, że została wykonana nieprawdopodobnie zajebista robota. Nie jestem w stanie wychwalić ludzi, którzy tą samą operację z przywróceniem Zewu Cthulhu na polski rynek przywrócili. To jest majstersztyk, co nie zrealizowali. Natomiast ja chodziłem tutaj po firmie, po znajomym, mówiłem, teraz zaraz inni wydawcy ogłosili różne inne gry. Tam wszyscy, że jest boom na RPG, że teraz RPG. Ja mówię, nie, kampania Zew Cthulhu była genialna i wszyscy inni pocałują klamkę. No i teraz, kilka lat później, muszę powiedzieć, że się mylę. Znaczy, kampania Zew Cthulhu była genialna, ale inni nie posowali klamki, wyszła masa innych RPGów i faktycznie jest boom. Więc moja diagnoza sprzed tych kilku lat, kiedy bardzo wychwalałem Zew Cthulhu i myślałem, że to jest tylko jeden jednorożec i reszta wszystko upadnie, myliłem się. Więc faktycznie jest boom. Jestem tym zafascynowany. Bardzo wielu ludzi pyta, dlaczego skoro jest boom, to a ja się znam na RPG, dlaczego portal nie wchodzi w RPG? Ja mówię, nie, ja już jestem, po angielsku jestem takie wrażenie move on, także już ten okres już jest za mną. Robiłem RPG, mam z tym bardzo dużo miłych wspomnień i bardzo dużo fatalnych wspomnień, wątek komornicy i tak dalej. I ja już RPGów nie chcę robić. Ja zarabiam na planszówkach, lubię fakturować w euro i w dolarach i ja już dziękuję. Natomiast bardzo kibicuję polskim wydawcom RPG. Mogłem jednak się inaczej usiąść, mogłem inaczej się zakamerować, to bym pokazał moją półkę z RPGami. Tam są te wszystkie może nie, ale jest masa tych RPG, które aktualnie w Polsce wychodzi, ja je kupuję, idę sobie do sklepu z grami i z przyjemnością jako klient kupuję te pięknie wydane, grube podręczniki kolorowe za niemałe pieniążki i bardzo trzymam za nimi kciuki. Cieszę się, że mogą wydawać gry na tym rynku, w którym jednak ci klienci już nie są nastolatkami, którzy mają 30 zł kieszonowego, tylko są 40-latkami, którzy mają 5000 zł albo 8000 zł w portfelu na wydanie na głupoty. I są takie dwa etapy. Jeden etap to jest wydawnictwo MAG, Jacek Rodek, który to po prostu zaczął i na pustyni zaczął robić RPG i wielki szacunek, że on to zaczął. Później ja robiłem w tym takich czasach Neuroshima, Monastyr, wychodziły Volsungi, no był taki okres tych lat 2000
myśmy nam się strasznie się to kopaliśmy i to było strasznie, to słabo szło i te firmy się wszystkie pozwijały, pozamykały, jeśli chodzi o RPG i teraz mamy taką trzecią falę, jestem zachwycony, myślałem, że nie będzie tego boomu, ten boom jest i się z tego powodu cieszę. Nie będę w to wchodził jako wydawca, natomiast jako klient bardzo aktywnie uczestniczę w tym boomie. Dobra, to już jedną odpowiedź tutaj na moje pytanie, już skreślam jedno pytanie, bo chciałem spytać, czy dołączycie do niego, ale już tutaj piszę, że nie. Nie. W każdym razie, a powiedz z perspektywy gracza, w co teraz? Gracie coś RPG-owo? Coś, co tam? Ja teraz tak powiem, tutaj za mną są te więc ja teraz gram Aliena, kampanię. To się wydarzyło w zeszłym roku. Miałem kilka podejść do wracania do grania w RPG, ale ze względu na pracoholizm to zawsze się uwalało, że jednak nie mogę, mam robotę. I w zeszłym roku, kiedy ja zakończyłem ten etap w moim życiu i zebrałem moją dawną grupę graczy i powiedziałem, słuchajcie, może grać wreszcie, już jestem na momencie w moim życiu. I w zeszłym roku przez cały rok grałem w Cold City, to jest taka gra stara, którą Portal Games wydał przed laty, bardzo fajny RPG, dostępny już dzisiaj. Zagraliśmy cały rok tą jedną kampanię i strasznie mi się podobało, że faktycznie była to zamknięta całość, 12 scenariuszy od początku do końca w jednym klimacie i było bardzo fajnie. I powiedziałem, słuchajcie, zrobimy tak, że będziemy grali sobie, spróbujmy tak grać, że co roku w inną grę bierzemy na warsztat i wiemy, że przez jeden rok gramy konkretnie ten system. Więc na ten rok wybrałem Aliena i tu się świetnie bawimy. Jestem po 4 sesjach, bo to od stycznia do grudnia taki jest plan. Więc się w Aliena bawimy bardzo, bardzo fajnie. Kilka podręczników sprzedałem dzięki mistrzowaniu, więc w Polsce wydawcy się powinni cieszyć. Natomiast w przyszłym roku już mam zaplanowane, już też graczom spoilerowałem, że z kolei w przyszłym roku zabieram ich na Ars Magica, czyli tą taką klasyczną gierkę fantasy, gdzie się wcielamy w czarodziejów, czyli w tym roku science fiction, latamy statkiem, a w przyszłym roku będziemy biegali po wyspach zielonych i będziemy czarodziejami. Super, brzmi to wszystko pięknie. No. A powiedz, muszę zadać takie pytanie, ja zawsze je zadaję, z kimkolwiek rozmawiam na naszych wywiadach i oczekuję szczerych odpowiedzi. Czy jak gracie, to korzystacie z workshopowych kości? Wiesz co, w Alienie nie używam workshopowych kości, bo ja mam jakieś takie gotowe kupione, chyba że to wy robicie do Aliena. Nie, tak generalnie, czy wam się kiedyś zdarzyło? Natomiast ja mam różne kości workshopowe, my w ogóle mamy historię z workshopem różnych fajnych przygód, więc ja mam, jak każdy RPGowiec, jakieś 1000 razy więcej kości niż powinienem mieć. Więc jestem pewien, że w tym moim pudełeczku są workshopowe kości. Natomiast w tym roku aktualnie nie. Gramy na tych alienowych, takie dedykowane do systemu. Okej. Dobrze, a to i tak mnie satysfakcjonuje, że coś tam leży. A powiedz... No naprawdę źle siadłem, bo nie mogę tutaj sięgnąć do tej półki mojej, bo tym zaraz pomachał do kamery, bo mam tutaj takie kości workshopu niemalże na wierzchu, no ale zobaczcie, wstanę, bo żeby nie było, uwaga, wstaję na sekundę. No. Żeby nie było w topie, ja mam nadzieję, że to są workshopy, ale powiedz mi, to wy takie robiliście? Takie kostki do takiej gry francuskiej o krasnoludach? Jest wasze logo, widzę, że robiliście. Jest to bardzo możliwe. Tak, są to wasze kości, widzisz, więc jakby są. Aczkolwiek to nie są kości, które sprzedajemy, tylko jakiś jest to na zlecenie Tak, do gry zrobione konkretnie. Ale są bardzo ładne dostajemy w prezencie, bo są krasnoludzkie, jak robią krasnoludy, więc jakby tak, kości workshopowe. Myślę, że no na dzisiaj to można już bardzo bezpiecznie powiedzieć, że w każdym domu RPG są wasze kości. W sensie wiecie tak długo na rynku, robicie tak dużo dobrych produktów do różnych gier, do różnych systemów, tak jest, że trzeba by szukać ze świecą naprawdę w ręku, żeby się znalazł ktoś, kto akurat waszej kostki chociaż jednej nie ma. No. Dobrze, a powiedz, ostatnie już pytanie o Workshop i polecimy sobie dalej, bo tu już czas nam się trochę kończy, nie chcę Ci za dużo zajmować czasu. Czy masz jakieś skojarzenia z naszą firmą? Jest taki film Jerry Maguire, którego ja bardzo lubię, mam z nim bardzo dobre wspomnienia z czasów młodości. I tam jest taka bardzo ładna scena, jak Tom Cruise, który tam gra agenta sportowego i lata za tym swoim futbolistą od meczu do meczu i żyje na walizkach. I tam jest takie jedno piękne ujęcie, jak on się mija z kolei swoim zaprzyjaźnionym agentem innym i na lotniskach się tylko mijają. To jest takie bardzo wzruszające, że on żyje na walizkach. I ja przez ostatnie te 10 lat tego mojego pracoholizmu, jak zwiedziłem cały świat we wszystkich możliwych konwentach na całej Europie i Stanach Zjednoczonych, gdzie się dało, to byłem. I zawsze widzę was, jest tylko właśnie takie minięcie się, wy się rozkładacie, my się rozkładamy, potem się żegnamy i jest to takie z jednej strony wzruszająco miłe, z drugiej strony wzruszająco przerażające,
że myśmy tak naprawdę nigdy nie było czasu pójść na piwo, metaforyczne, że tylko herbatka, nie było, w sensie, że my się mijamy, znamy się od tych 20 lat i to jest jak ten Jerry Maguire, tylko minąć się, tak Tak. składamy się i się rozchodzimy. Więc mam strasznie jakieś takie pozytywnego vibe'a do tego zespołu, w którym zawsze się uśmiechamy do siebie, cześć, powodzenia na targach i taki z kolei drobny ból w sercu, że kurczę, minęło tyle lat, myśmy się na tylu komentach widzieli, ale ten konwent to jest po prostu hardcore. Jakby kto nie pracował w branży, kto nie był na konwencie, sobie nie zdaje sprawy, że to jest pracy, że to jest po prostu rozkładanie stoiska, sprzedaż, jest wieczór i ty jesteś tak uwalony, tak umęczony, że po prostu tylko do hotelu, z prysznic, zasnąć nowy i tyle się widzieliśmy przez 20 lat, więc moje wspomnienia są takie słodko-gorzkie, że jakoś mam takiego mega pozytywnego vibe'a do was, a z drugiej są taki mega industry, że mogliśmy się lepiej poznać przez te 20 lat i mogliśmy jeszcze się pogadać. Dobrze, znaczy mi w kontekście targów pozostaje tylko potwierdzić i się dołączyć, bo dokładnie tak to wygląda, jak powiedziałeś. Dobrze, ostatnie moje pytanie w kontekście gier, później kilka takich ogólnych i kończymy, obiecuję. Inaczej, jeżeli weźmiemy planszówki, RPG, gry wojenne, gry bitewne, której z tych gałęzi, tych miłości jesteś najbardziej wierny? Tak, i to jest świetny problem, jestem do niego przygotowany, bo mnie kilka tygodni temu mój kumpel zadał i sobie to przemyśliwałem, więc jestem przygotowany. I mam zaskakujące dla siebie i dla widzów odpowiedź. Na chwilę obecną, tak jakby byłem zadany właśnie to pytanie kilka tygodni temu, najwięcej frajdy dają mi gry bitewne, czyli figurkowe. Czyli coś, czym w ogóle się nie zajmowałem zawodowo w życiu, oprócz tego naruszymy Tactics za 2 lata. Teraz gram bardzo intensywnie w grę Flame of War, to jest gra II wojny światowej, bitewna, ale ja robiłem też fanzin w zeszłym roku, ostatnio nie mam na niego czasu i w tym fanzinie napisałem artykuł o grach bitewnych, w które gram, grach figurkowych, w które gram i ten artykuł ma bardzo 10 stron, w sensie jestem psychopatą, faktycznie mam figurki do wszystkiego, co się ukazało, maluję, sklejam, robię makiety i nie wiem, czy to wynika, z czego to wynika, ale największą frajdę mam z gier figurkowych obecnie. Na drugim miejscu te RPG-szki z kumplami dają mi dużo radości, także takich powrotu do czasów studenckich. I te planszówki, czyli mój zawód, no niestety są na tym trzecim miejscu jakby, nie? I łapę się na tym, że jest weekend i ja w weekendy przez ostatnie 2 lata z żoną ogrywałem planszóweczki, a tu jest ten weekend i ja mówię, ja sobie pomorę figurkę, nie chcę mi się planszówkę grać, jakby, że troszkę mnie planszówki zmęczyły, więc nie wiem, jakbyśmy się nagrali wywiad za 5 lat, co powiem za 5 lat, ale na dzisiaj, na rok 2024 najwięcej frajdy da mi figurki. To jest takie pełne pcha, bo masz i malowanie figurek, i ich kolekcjonowanie, i robienie makiet, potem jest sama gra. Zanim dostąpisz do samej gry, jest to słynne robienie rozpisek, czyli jakie figurki wystawisz na Najważniejsze, więcej przed grą niż w trakcie. Tak, więc jakby to jest takie hobby bardzo kompleksowe. To jakby ta sama rozgrywka, która trwa te 1,5 godzinki, to jest tylko taka już wisienka na torcie, która jest podsumowaniem tego, że te figurki pomalowałeś, przygotowałeś rozpiskę, wymyśliłeś plan, zrobiłeś makietę i w końcu zagrałeś, przegrałeś, ale nieważne, tak było fajnie, nie? Więc dużo radości mi te gry figurkowe dają i bardzo polecam. Drogie hobby, czasochłonne, ale fajne. Dobra. Kilka pytań na koniec. Takich może nie do końca oczywistych. No. A może tak. Powiedz, w trakcie swojej pracy całej przez długie lata zdarzyło Ci się wydawać 3 czasopisma i tworzyć 3 czasopisma. Jedno miałem zaszczyt współtworzyć i bardzo mile to wspominam. A powiedz, jakby dzisiaj ktoś przyszedł i powiedział, zróbmy gazetkę, to myślisz, że ma to jeszcze sens w jakiejś specjalnej formule w dzisiejszych czasach? Papier? No bardzo się tym zastanawiam od lat. Ostatecznie jako Portal Games nie zdecydowaliśmy się na zrobienie czasopisma, natomiast chyba to nie ma sensu, wiesz, ale kurczę, strasznie, no tutaj trafiłeś mnie bardzo w czuły punkt. Jakby ja uwielbiam czasopismo, wiele magazyny, mam tutaj naprawdę milion makulatury przeróżnych dziwnych czasopism, które kupowałem przez całe życie. I tak jak tutaj wspomniałeś, świat gier planszowych, który robiliśmy, on był o te 5 lat za wcześnie robiony. Nie? Tak. Jakbyśmy to zrobili 5 lat później, to nawet do dzisiaj się sprzedawało i byłoby. Myśmy zaczęli zbyt wcześnie. Ja zawsze miałem takie adechety, że to już jest ten boom. Nie ma tego boomu, jeszcze coś spokój się. A ja już ruszyłem z tym czasopismem i ono niestety trzeba było je zacząć, bo ta sprzedaż była niestarczająca. Gdybyśmy ruszyli 5 lat później, to dzisiaj byłoby to kawał fajnego magazynu. Natomiast zacząć od zera z tym czasopismem, właśnie była debata w portalu. Jakby my mamy całe know-how, w sensie faktycznie ludzie, którzy pracują w portalu,
Część z nich jeszcze robiła się od gier planszowych. Ja swoją wiedzą właśnie w portali Gwiezdnych Piratów, różne inne rzeczy, umielibyśmy to uciągnąć i umielibyśmy zrobić dobre czasopismo o grach planszowych. W sensie wiem, że mam ten know-how, ale boję się, że nie, że jednak TikTok, Snapchat, YouTube i że jednak to nie jest to i się na ten krok nie zdecydowaliśmy. Natomiast było kilka lat temu, była bardzo poważna rozmowa w firmie, czy to jest ten moment, żebyśmy ruszyli. I decyzja była, że chyba rynek pracy to jest za późno, że przegapiliśmy to okienko. Słuchaj, Ale nie wiem, gdyby przyszedł do mnie jakiś bardzo bogaty pan i powiedział, że rusza z czasopismem i chce mnie jako redaktora, czy to naczelnego, czy jakiegoś działowego, to bym się pewnie zgodził, bo mnie to strasznie jara. Znaczy całe moje życie to były czasopisma, tak jak jako właśnie nastolatek marzyłem, żeby zadebiutować w Magii Mieczu i zadebiutowałem i naprawdę jak po prostu taki dzieciak, mam moje, tu jestem, mój artykuł jest. Było mega, mega przeżycie dla mnie jako młodego człowieka. Potem założyłem ten portal i założyłem to Gwiezdnego Pirata i założyłem to Świat Gier Planszowych. No w zeszłym roku, tutaj wspominałem, nie będę już drugi raz wstawał od kamery, żeby nie robić zamieszania, ale tam na biurku mam Sherwooda. Czy ja w zeszłym roku robiłem fanzine. Ja uwielbiam czasopisma, więc jakby tak mnie nosiło, te moje DNA tak mnie zmuszało do działania, że sobie fanzina wymyśliłem i sobie fanzina produkowałem w nawet 250 egzemplarzy i wyszły 4 numery w zeszłym roku. Więc uwielbiam czasopisma i jako biznesmen, jako wydawca nie zdecydowałem się współcześnie na robienie jego, ale chciałbym. a powiedz, jaka jest teraz, bo może nie wszyscy wiedzą, twoja rola w portalu i czy jesteś z niej zadowolony? Jestem nią zachwycony. Tak, no to ja myślę, że to minie kilka lat, w sensie, że to jest ze zrozumiałych powodów. Ja 2 lata temu oznajmiłem, że odchodzę z portalu, że nie jestem dyrektorem, nie jestem prezesem firmy. To był styczeń 2022, tak jest. I do dzisiaj jakby to się jeszcze nie przebiło. W sensie, że faktycznie ja byłem przez 25 lat twarzą tej firmy. Dalej to się gdzieś tam się pojawiam na konwentach, dalej gdzieś tam na YouTubie się wygłupiam. Natomiast ja w firmie nie pracuję. W sensie ponownie jakbyśmy tą kamerą pobiegali, to ten mój gabinet w ogóle nie jest w budynku portalu. W sensie budynek portalu jest obok tego mojego budynku. Więc ja tam do tego portalu wpadam codziennie prawem właściciela firmy. Powiem kilka sucharów. Pracownicy się grzecznie uśmiechną, że przyszedł właściciel, to trzeba się uśmiechnąć. I ja potem już wychodzę, żeby nie przeszkadzać, to sobie siedzę tutaj w moim gabinecie i jakieś RP-szki knuję, coś tam. Czasami pomagam przy rynku jeszcze amerykańskim, ale generalnie jestem już bardzo wyautowany. Firmą dowodzi prezes dyrektor Grzegorz Polewka, który był nominowany właśnie 2 lata temu, kiedy go nominowałem na szefa firmy. No i moja rola jest teraz taka konsultanta. Tak, przychodzę tam, powymądrzam się, czasem mam rację, czasem nie mam racji, ale taka sprawcza już nie jest. W sensie, oczywiście jako właściciel firmy ma prawo powiedzieć weto, że nie róbmy tego, bo to jest głupie i to jest moja firma. Natomiast generalnie nie, ta rola jest taka bardzo, poprzychodzę, poprzeszkadzam i wychodzę, żeby im bardziej już nie przeszkadzać. I bardzo sobie tą rolę cenię, jest mi w niej bardzo dobrze. Mogę tak pracować teraz przez kolejne 10 lat i jest to fajne. Dobrze, bardzo mnie to cieszy. A powiedz, bo mówisz, że masz dużo czasu, ale jak rozumiem, zdecydowałeś się go zagospodarować. Powiedz coś o kanale Fantastycznym, w sensie po co to, skąd pomysł i gdzie to, ku czemu to idzie? Proszę Państwa, sytuacja wygląda tak, że właśnie ja te 2 lata temu ustąpiłem z roli prezesa firmy, zacząłem mieć troszeczkę luzu, a mój przyjaciel z Warszawy Tomasz Kołodziejczak, przez 30 lat dyrektor w wydawnictwie Egmont, także odszedł z Egmontu przed na emeryturę. Chociaż tam tak samo jak ja, wciąż tam do kamery przychodzi, tam dalej się wygłupia. No i strasznie się nudziliśmy, jako osoby, które mają to ADHD twórcze. I ja w zeszłym roku, pod koniec zeszłego roku do niego napisałem: Tomek, nudzę się, może byśmy coś razem zrobili. I tak osoba doszliśmy do wniosku, że i on, i ja uwielbiamy się wymądrzać, uwielbiamy gadać i pokazać, jak jesteśmy mądrzy i na wszystkim się znamy. A mówiąc poważnie, przez te 30 lat jeżdżenia na konwentach, robienia prelekcji, seminariów, i ja, i on mamy tą gadanę, mamy tą, jakby tą umiejętność po prostu opowiedzenia czegoś ciekawego. Stwierdzimy, że spróbujemy z kanałem na YouTubie. No jest to kanał, który nazwa mówi kanał fantastyczny. Jest to kanał, w którym opowiadamy o fantastyce. Tomek skupia się bardziej na literaturze i opowiada, jak czytać Asimowa, albo jak czytać Ursulę Le Guin, albo jakie są najlepsze opowiadania Martina i tak dalej, i tak dalej. Ja opowiadam o historii gier. Mamy jeszcze 2 współtworzących
Marka Sprawskiego i Jana Maurycego, którzy także o grach opowiadają, no i zaczynamy mieć gości. Więc mamy z Tomkiem takie założenie, że raz, że my się wymądrzamy i wychodzi nam to świetnie, naprawdę, mamy duże doświadczenie w wymądrzaniu się, ale mamy też gigantyczne tak zwane networking, znaczy mamy faktycznie bardzo dużo ludzi w branży, są nasi kumple i tak jak ja mówiłem, jak zakładaliśmy ten kanał, że na pewno widzowie się mogą spodziewać w którymś momencie filmu z Erykiem Langiem, albo z Bruno Katalą, albo z Adamem Kwapińskim, no bo są wszystko nasi kumple, moi kumple, twórcy gier, a Kołdzisz, jak Tomek mówi, no a to ja w takim razie sprowadzę Dukaja czy kogokolwiek innego, bo ma swoich kumpli pisarzy, więc myślimy, że zrobimy taki kanał, w którym po prostu my się będziemy wymądrzali na bieżąco, oprócz tego w każdym miesiącu będzie jakiś mega zajebisty, fajny gość, w sobie po prostu pogadamy o fajnych rzeczach. No i sobie to rośnie, subskrypcje sobie rosną, oglądności sobie rosną. My jesteśmy szczęśliwi, tylko jedyny problem jest to, od czego właśnie zacząłeś. Przy tym jest w cholerę roboty, kurka wodna. To miał być taki chillaucik, a tu się okazuje, że tutaj te filmy trzeba zmontować, te filmy trzeba obrobić ładnie, te filmy trzeba ładnie wrzucić, na Facebooku trzeba napisać, więc jakby zwolniliśmy się ze swoich firm obydwoje i sobie wymyśliliśmy własną nową firmę. No jesteśmy niestety niemądrzy. Tak. Tak to było. Ja bardzo polecam generalnie kanał. Na pewno link wrzucimy gdzieś tutaj na dole. Dziękuję. Dużo świetnych materiałów i żeby tu ci za bardzo nie kadzić, ale dokładnie to, co mówisz. Full roboty, więc jak mówisz, że tam masz dużo wolnego czasu, to przecieram oczy ze zdziwienia, bo na pewno tak nie jest. Jakoś tak to wyglądało, że co tam pogadam do kamerki będzie ok, a potem trzeba złożyć, zedytować, uploadować, wymyślić opis, jakby faktycznie tam jest dużo roboty, ale dużo satysfakcji. Właśnie mamy, jak ja wiesz, siedzę też w marketingu od lat, bo jak robiłem portal oczywiście, to mogę sobie to porównywać. Mamy bardzo duże zaangażowanie widzów, w sensie procentowo ilość komentarzy w stosunku do oglądalności jest znacznie wyższa niż na tych moich firmowych kanałach. Więc widać, że ludziom się podoba, że chcą sobie z nami dyskutować, opowiadać, więc to troszeczkę łagodzi ten wątek, że ja o 10 wieczorem tam jeszcze coś składam, nie? A powiedz, poza kanałem i graniem, generalnie większą ilością czasu na granie, coś tam kombinujesz, nad czymś pracujesz? Jakieś, nie wiem, projekty, gry tajne? Na razie nie, na razie wziąłem urlop, czy ten urlop jest dożywotni, czy ograniczony, też nie wiem, ale faktycznie na razie od kilku lat nic nie robiłem i nie mam żadnego prototypu w szufladzie, na którym będę siedział. Natomiast nie ma żadnego oficjalnego zakończenia kariery, czegoś takiego absolutnie nie ma. Natomiast faktycznie na razie nie kusi mnie, nie kręci mnie. Tak jak mówiliśmy na początku, robienie tych gier to jest kupa roboty faktycznie i w momencie, kiedy ja już tych gier kilka zrobiłem, to może już 11 nie potrzebuję robić, nie wiem, zobaczymy. Na razie przerwa, odsapka. Okej, dobrze. Jak jest taka potrzeba, to jak najbardziej. Super. Dobrze. To moje ostatnie pytanie. Na koniec w tym roku wydawnictwo Portal, dla tych z Was, którzy są młodzi i tego być może nie pamiętają, obchodzi 25-lecie, czyli dokładnie 5 lat więcej niż Key-Workshop. I w związku z tym, czego Portal życzy swojemu młodszemu koledze? I czy ma jakieś rady? Czy jakieś rady są dla młodszej gawiedzi, że tak powiem? Właśnie no kurczę, wy jesteście, właśnie tak was kojarzę właśnie waszą firmę, że jesteście tak pokładaną i tak dobrze zrobioną firmą, że czegoś ja bym mógł wam życzyć. Mogę wam życzyć, żebyście faktycznie jak najszybciej doszli do tych 25 lat i tak jak ja zaczęli mieć więcej czasu na RPG i na inne fajne rzeczy, ale generalnie jak patrzę z boczku, jak wam tam przez lata kibicuję, to trzeba wam życzyć, żeby wam zdrówka wystarczyło i tam się wszystko było was dobrze kręci. Tak to z boku wygląda, że jesteście bardzo fajną, pokładaną firmą. Więc wszystkiego dobrego, gratulacje 20-lecia. Nie życzę wam kolejnych 20, bo to się czas się narobi do tych kolejnych 20. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie. Przyjmujemy jak wszystkie życzenia, rady. To taki czas radosny. 20 Dokładnie. lat. Fajny 25 i wzajemnie oczywiście, bo piękne to są jubileusze. Fajne, fajne. Dobrze. Trzymajcie się ciepło, ludziska. Subskrybujcie, obserwujcie nas na Instagramach, wszędzie gdzie się da i tak samo kanał Fantastyczny i portal, wszystkie linki Wam rzucimy na dół, żeby Was nic nie ominęło. Ignacy, ostatnie słowo dla Ciebie. Bardzo dziękuję, bardzo pozdrawiam przede wszystkim uśmiechu i dużo grania. Dzięki, trzymajcie się.